Satu Buyuang. Yo. Eh, ang deh. Ang yo lah lamak santai ang yo. Ang yo samakin sehat nampak deh. Samakin sukses ang. Den caliak padi ang tadi yo. Lah mulai manguniang pak den, sabanta lai panen ang lai tu. Iyo, minggu bisuak rencana ka manyabik mah. Lewat lo den ladang ado ang santa ko. Labek lo buah nampak den. Yo makin sukses ang kini nampak den. Ko yo ndak lamak ati den ko. Ko ado maunyo ko. Ko kalau ado pamilihan petani sukses, waang pasti tapiliah ang ko. Sabana mukasuik ang manga kamari ko? Apo mah? Jerami di bawah tikus, tikus lari ke bawah kardus. Biar silaturahmi tidak putus, boleh dong pinjam 100? Ah, iyo lah tabaco isi utang dek den mah. Burung dara, burung bondo, ndak doh. Iyo sampai liak ang mah. Patuik ndak bini ang sampai kini. Sialah.